Ыыппыт дьон арҕаатыгар, куоппут дьон хорҕоотугар аҕыс иилээх-саҕаалаах, атааннаах, мөҥүөннээх, айгырдаах силиктээх аҕа бараан дойду аан бастаан айыллан туруон иннигэр киһи-аймаҕым кэпсэтэн билсэ илигинэ, иичээн эттээхтэрин биттэнэ иликтэринэ, куодалаан уохтарым тупсуйа иликтэринэ, аан дойдуга киһи-аймах хамныыр харамай үөскүү илигинэ, үктэл буоркуйум өрөкөйө үүнэн тура илигинэ, аҕыс иилээх-саҕаалаах, атааннаах, мөҥүөннээх, айгырдаах силиктээх аҕа бараан дойдум аан бастаан айыллар күнүгэр сирэ-хотун сирэ тииҥ саҕаттан тэлгэнэн түнүйэн үөскээн испитэ эбитэ үһүм. Чычырыы табан кулгааҕын сырыытын тэлгэнэн түнүйэн үөскээн испитэ эбитэ үһүм. Өйдөөн-дьүллээн көрбүтүм, дьэрэкээн ойууламмыт, чэчиринэн киэргэммит сибэккинэн тэнийбит эбит. Алаас эбэҕотунум аллараа боохтунан көрбүтүм хатыҥ маанан ханыыламмыт эбит, талах маанан тараҕаталлыбыт эбит, баай мааны дьахталла гырыччы хааман иһэллэригэр холобурдаах байтаһын бөдөҥүөттэрин бааралаабыттар эбит. Көҥдөй манчаарылаах, күөх оттоох, өлбүт тилэр, быстыбыт салҕаны өлбөн мэҥэ уутунан көөкүннэнэн эрэ күө турар уран куоба буккулла оонньуур булгунньахтаны куба көтөрүм хоноон эрээн ааһа турбааҕа толоонунан ол курдук субу дойдуга туох бэйэлээх дьоннор тиэргэн тиринэннэр ыал буоланнар ыыр үктээннэр аҕа баһылык аатыраннар дойду баһыга сураҕаннар олороллор эбитэ диэммин өйдөөн-дьүллээн көрбүтүм. Алаас боҕотунун ортотугар аҕыс салаалаах аар хатыҥ үүнэн тахсыбыт эбит. Ким даҕаны олороро биллибэт, ханнык даҕаны ханыыласпыта биллибэт, ханнык даҕаны баай түөтэскээбэтэх дойдута буолан биэрбит. Маннык бэйэлээх бу хатыҥ төрдүгэр биир оҕо сыгынньах уол оҕо сытара көстүбүт. Бу оҕо биир хоноо биирдэнэн, икки хоноо иккилэн, үс хоноо түстэнэн, үөскүлэнник үүммүт, омуннаахтык улааппыт. Ол улаатан иһэрин Отто тииттэрэ от курдук үргээн, эргинэх тииттэрэ эрбэһин курдук кэргэн дьиэ туттан, тиэргэн тэринэн, бу киһи улаатыар дылы олорбут эбит. Уол оҕо барахсан өйдөөн-дьүллээн көрбүтэ үс бастаах далаҥ өссө күн халлааны бүтүннүүтүн былдьыыр баҕайы көтөн түөллэн кэлэн тоҕус тиити холбуу тардан олорон эрэ аллараа диэки өргүтэ көрөн кээһэн баран суба курдук диэн туйуктаах буола олордоҕо үһүм. Дьэн доҕоор, улгум дьуһукугас аттах, оҕо тулайах бухатыыр, доробо буоллуһун, күннээх бэйэҕэр дырастаай буоллун, нойон. Хайа дойдум хамаандата хаһыытаатар саҥата Илибэтэх кикэлэһэн кэскил кэпсэн кэбилийдиҥ диэҥҥин ыйытаһар буолларгын Буор-буурҕалдьын тоойоһун оҕонньоһор аҕа курдук аҕалахпын ноойоһун Эбириэһин, хотун диэһин, ийэ курдук ийэлэхпин дуһугар. Билим ааҕы арҕаҕаллан тэллэҕин сабаттааһын олорбут сабыйа бай тойоһун оҕонньоһор туналыган куоҕа баран иһэбин. Үтүө алгыскын үрдүбэр сүктэриэһиҥ, абырыаһыҥ буоллаҕа нойон. Диэн баран көнөтөн хомунарга дылы тус хоту диэки көтөн дьураадыйа турбута. Улгумчук саттаах, 15 саастаах оҕо тулаайы бухатыыр диэн миигин ким ааттаабы баҕаный диэн алап-чалап көрүүтэлээн үөһэ халлааҥҥа өрө көрөн туран хантан даҕаны ыйытыаҕын, кимтэн даҕаны булуоҕун булбакка ханна баар аппын атыырбын этэр баҕайыны диэбиккэ айыылаах. Тугу даҕаны билбэтэх-көрбөтөх киһи буолан тиэргэнигэр тахсан дьаабыра сылдьан харытын имэринэ-имэринэ хаама сылдьыбыта. Дьэ, бом, дьэ, бом, Тоҕо бэйэлээх кэлэм бу миигин үлтү сүтэрэн барарын көрөҕүн. Диэбиккэ айыылаах булт киһи утарылаһар соруктаах турбут. Ол турдаана киҥкиниир киэҥ халлаан кырсын диэкиттэн кынатын төбөтүгэр кыыппай-пахлардаах кыыба маҥан дьүһүннээх, кырааскалаах тумустаах кытылык көтөр үктэтэн тиийэн кэлэн тус аттыгар хорос гына олорон түһэн баран субу курдук диэн тойуктаах син алта олорбута эбитэ үһү. Айхал силик боллунуй, айхалбына дьаралык, улгум дьукуга саттах, оҕо тулайа бухатыр, бырааттатар быраатым, Тускулардаах бэйэлэргэр доруобуйа буоллун эй ой дьойолорбун Диирин кытта атыыр курбааска быраҕан биэрбитин уол оҕо барсан кур-харс ыстаан ыйыстан баран урукку биитинээр уон оччо ордук буолун түһүнүгэр орокуой очо курдук түллэҥнии оонньоон быччыҥын иҥэрэ дьорҕой балык курдук түллэҥнии оонньоотом. Улгумчу сатты синньигэр кэлэн тоор гыннаар тыбыраан сири быһа харыйбахтаан субу курдук диэн тойуктаах, сити курдук диэн кэпсэллээх киэлиэ кэпсэллээх соҕолуйу соҥолоох буола турбута эбитэ үһү. Анньым, анньым, суланахтыыр айыларым эйиэхэҕэ анаан бэлэх ыттылар тойонуом улгумчуһу кугас аккын аһаттаан иҥэр бэлэх ыттылар тойонуом Анньа, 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 анньа. Кыһыр кыһылардаах, баһартардаах, кырдалҕайа, саҕабына, Кытай махсым оҕонньорго тиийэхтиэхпит чэйин ойон үрдүк түүрэ мындааларба олор болу анньа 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 Арай өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ тэргэн кулгааҕынан истэн сэгэлдьиппитэ эмээхсин дьахтар айыы дьахтара аар булгунньаҕыттан эмиийэн кэлэ тыгырдылар быган эрэ туох эрэ диэн саҥарар быһыылаах эбит Эм, эм, 15 саастах Оҕо тулаайах бухатыр айаһын суолун тутары тураҥҥын алаадьыаҕыттан арахсар күҥҥэһэр Айыы оҕотун эмиийин кэлэн эмэн түһэн барыый Ийэ диэни билбэтэх эрэйдээх Чэйин ойоҕун айаһын суолун дьалханнах буолаччы кэлэ охсуур диэн көрдөһө олорор арай Уол оҕо барахсан атын миинэн баран киэҥ халаан кырсынан көтөн кыһыннара турбута. Ол уһуутатан истэҕинэ арай биир сиргэ тиийбитин биир мөкчүргэ көтөн кэлэн атын кутуругар иилистэн баран сыыгыныы-сыыгыныы арай кэпсэллээх-ипсэллээх саҥалаах испит эбит. Дьэм бу дьэ бу туох баҕайыный мэхчиргэ. Дьэ буола-буола туох баҕайыный? Диэн баран сытыы колос буолутун атын кутуругар охсор даҕаны. Хаан даҕаны аны таба оҕустарбат элэҥнээн мэччиҥнээн, хараабы буччуҥнаан дубук этэйсибитэ эбитэ үһү. Илигим ылыгым оллуканна бухатырым мэггибинэ диэтэх киһи аллыктарбар төттүраһым көстүбүтэ бэрдикэйин диэн дорообо уунар.